Angena engenile amazwi ovelwano emva kokusweleka kwetshantliziyo lomzabalazo neqhawe lesizwe ubaw'uDennis Goldberg. Ubawo usutywe lulwamvila lokufa phezolo kwikhaya lakhe eKapa eneminyaka engamashumi asibhozo anesixhenxe ubudala emva kwengulo ende yomhlaza weziphunga. Isiswenye somzabalazo ubaw'uDennis Goldberg ngomnye wabo babejongene nendumasi yetyala laseRivonia kwakunye nobawo Mlangeni. Wagwetywa ubomi entolongweni ngomnyaka ka-1964 kwakunye nongasekhoyo uBawo-Nelson Mandela, uBawo-Ahmed Kathrada kwakunye namanye amatshantliziyo ngendima yabo abayidlalayo ekulweni urhulumente wengcinezelo. Waqamela ngenqindi entolongweni isithuba seminyaka engamashumi-22 njengebanjwa lezopolitiko ePitoli. Ukanti wakhululwa eluvalelweni ngomnyaka ka-1985 ze wabhenela elubhacweni eNgilane nalapho wadibana nosapho lwakhe. Ngethuba elapho eLondon waqhubeka nokusebenzela umbutho we-ANC ukusuka ngo-1985 ukuya ngo-1994. He was very strong on corruption, anti-corruption, very strong on saying that the ANC is for the people. We must work for the people. He was never a man of who was looking for positions. He was very critical, especially over the last 5 years, when the ANC itself veered off course in terms of not adhering to our values and principles of honesty, of non-corruptible, of serving the public, serving the poor. He bemoaned the fact that we still had so much inequality in our country, and but he kept on saying he's encouraged by the fact that he believes that the new leadership is up to the challenge. uGoldberg wabuyela kweli loMzantsi Afrika ngomnyaka ka-2002 wasebenza njengongqondongqondo ecebisa lo wayesakuba ngumphathiswa wezamanzi ngelo xesha uRonnie Kasrils ngo-2004. Hamba ke qhawe lamaqhawe uyakunika ingxelo koBawo-Madiba, oBawo-Sisulu, oBawo-Kathrada no-Omrey. Usuhambe ubheka-bheka ke kambe kuba uBawo Mlangeni ukhona ngasemva ukujongile.